Good day to our listeners again. The first two episodes uh, of this podcast, we touched on the Lord's Prayer, the, specifically the first three phrases. So you have our Father who is in heaven and hallowed be your name. So we take a break from uh, discussing about talking about the Lord's Prayer, and we would like to Teach a simple type of prayer so that we can all learn to pray to God um, in the right manner. So, we are using the term ACTS to represent it's an acronym. So, A is for adoration, C is for confession, T is for thanksgiving, and S is for supplication. So, I will turn you over to Helen so he, she can explain about adoration. I'm going to. share to you yung adoration. What is adoration? It is just simply honoring God, honoring His name. And I want to go back to the Psalms to help us how we can adore God. And the passage that I want to use is Psalm chapter 8, verse 3 to 5. When I look at your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have set in place, what is man that you are mindful of him? and the son of man that you care for him? yet you have made him a little lower than the heavenly beings and crowned him with glory and honor. let us just imagine that our god is in the heavenlies and let us see the work of his hands. when you look at the sky at night, allow yourself to imagine the moon, the stars. and god created us. we are made little lower than the heavenly beings you know that uh we just honor god by praying to him that he is our creator he is our lord who made us and all the things that is in the universe and even the galaxies he created and let us come before him in adoration yes um amazing amazing yung works ni God. If I think about some of the animals that I see in the zoos, diba? ba? Parang yung iba, sa totoo lang, nakakatawa yung itsura ng animals. So, uh, I think it was a makak nakita namin ni Aaron. Ano siya? Para siyang monkey. Pero, colorful siya. Tapos, yung bottom niya, yung sa likod, his behind, may color din. So, when I saw it, natatawa talaga. So, I go, okay, this is God's humor. Alam mo he was having fun. I can see God having fun in creating the animals. And then if you imagine yung sa Dory, uh, finding Dory, the beluga whale ba yun? Yung, yung merong bukol dito. Mm -hmm. Parang yun. Oh God, mm -hmm. you're having fun again. But it's a beautiful animal. It's a magnificent animal. And who could have thought of that? but only god can. Mm -hmm. so, pag naisip ko yon, and then i think of man. Diba? Lahat tayo, we are all fearfully and wonderfully made. and then, um, in my case, when i see my children, they each have different personalities that god gave them. and they each have wonderful and special gifts. and i am amazed. and that causes me to praise god. when um when I don't know sometimes Dubai when you pray and you don't know how to praise God so I I have to think of okay who is in my life what happened to me today and then I think of the attributes of God and then that's how I praise mm -hmm. God. sa akin naman as you talk about yung animals no na may nabasa ako sa book Hindi ko lang ako si Max Lucado yon na God smiled when He created yung nag siya. Kasi yung mga kaya, giraffe, mahahaba yung, yung neck niya, di ba? Parang he enjoyed looking at his creation. And kahit na minsan we feel yung hindi tayo belong or parang feeling natin na we are different from what God, hindi tayo maganda sa paningin, paningin ng ibang tao, pero in God's eyes, we are also beautiful. Na minsan minamalit natin sarili natin, but then when we go back to how god sees us from an overflow of love dahil sa ginawa niya so we will be really praising god kaya yung psalms is very important na to give us the right perspective of who god is yes correct so uh ako i also sa psalms din ako nag choose to Explain the second uh, part of the acts, which is confession. So, let us go to Psalm fifty-one. Okay, Psalm fifty-one is a psalm of David when Nathan the prophet went to him after he had gone into Bathsheba. So, very this is such a an emotional psalm, and it it is a perfect um, way. It is a perfect illustration of how we can confess to God our sins. Let me read all the all the verses. Mm -hmm. Psalm fifty one. Have mercy on me, O God, according to your steadfast love, according to your uh, abundant mercy, blot out my transgressions. Wash me thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sins. For I know my transgressions and my sin is ever before me. Against you, you only, have I sinned and done what is evil in your sight, so that you may be justified in your words and blameless in your judgment. Uh, let me jump to verse 7. Purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow. Let me hear joy and gladness. Let the bones that you have broken rejoice. Hide your face from my sins, and blot out all my iniquities. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me with a willing spirit. Then I will teach transgressors your ways, and sinners will return to you. Deliver me from blood guiltiness, O God, O God of my salvation, and my tongue will sing aloud of your righteousness. So, cut ko dito, ha? Sa verse 14. I stopped at verse 14. So, he confessed everything. Uh, humingi mo na siya ng mercy, verse 1. Sabi niya, have mercy on me. According to your abundant mercy, blot out my transgressions. So, basically, erase my transgressions. The second, tinuloy pa niya, explaining again in another way, wash me thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sin. and then verse 3 for i know my transgression so you have to confess your sins and you have to ask god to wash you wash away your sins to have mercy on you and then verse 4 niya against you you only have i sinned and done what is evil in your sight so this reminds me that um, when we sin ultimately we are sinning against god it's even if uh, other people are affected. We are sinning against the most powerful being in the world, the one who created us, the one who will be hurt. Ang liit liit natin in his sight, but he is still hurt when we sin and he is angry when we sin. And then you have verse 7 Purge me with hyssop and I shall be clean. Wash me and I shall. be whiter than snow. And then you have verse 9, Hide your face from my sin and blot out all my iniquity. So this is how we should confess our sins and seek His forgiveness. Yeah. And from this na no, yung verses na pinaka nag speak sa akin as you are reading it, no? it is yung sa verse 7 na, Purge me with hyssop and I shall be clean. Wash me and I shall be whiter than snow. This reminds me na parang if we are guilty, parang feeling ko ang dumi-dumi-dumi ko. And yung, it's really parang hindi yung malinis yung katawan mo. But kaya nga natin kailangan mag so that our sins will be forgiven and it will be washed. And ito yung promise na sa atin that we will be whiter than snow and yung mga bloods bloods na itim-itim patanggalin din yan lahat yan so perfect yung ating yung cleansing niya is perfect and nobody can do it only the blood of Jesus Christ that's why every time na may pagholy week yung pinapanood natin yung nagpapakos sa cross every time na may nakikita ko umiyak talaga ako doon kasi yun yung time na parang okay his blood will cleanse my sin yeah. i agree i mm -hmm. agree with that yung na imagine mo that he Jesus who had no sin mm -hmm. he took all the sins our sins mm -hmm. the whole world sins past present future kinuha mm -hmm. niya lahat mm -hmm. and the most heartbreaking part is yung sinabi niya my god my god why have you forsaken yes. me kasi hindi na siya mat eh, yun ang intindi ko ah hindi na siya matake ni God kasi full of sin na siya mm -hmm. so sake na niya yung son niya so tayo we will never ever be truly forsaken yeah. just like mm -hmm. Jesus because we have God yeah. but mm -hmm. at that moment in time Jesus had no father yeah. parang iniwan siya oh, oh, he was father. forsaken so this is such a beautiful promise of forgiveness yeah. that God gives us through His Son, Jesus mm -hmm. Christ. So, in light of this, punta naman tayo dun sa next. Sa Thanksgiving. Sa Thanksgiving. Sa letter T naman. Mm -hmm. Sa Thanksgiving. So, in Psalms, ano, Psalms 136, ito yung passage na paulit-ulit na sinasabi na, Give thanks to the Lord, for He is good, for His steadfast love endures forever. And, ang dami niya, eh, itong buong uh, chapter... 136 Give thanks to the Lord for he is good for his steadfast love endures forever Give thanks to the God of gods for his love for his steadfast love endures forever Give thanks to the Lord of lords for his steadfast love endures forever To him who alone does great wonders for his steadfast love endures forever To him who by understanding made the heavens for his steadfast love endures forever to him who spread out the earth above the waters for his steadfast love endures forever Ang dami tuloy-tuloy siya but yung creation niya parang the writer the psalmist who wrote this he is returning back to the steadfast love of god and that's why we thank god dahil every day marami tayong things na kailangan ipasaint kay god the mere fact that we are alive The mere fact that we can breathe and the mere fact that we can still eat and taste because it is His steadfast love that endures forever. And we can continue on thanking God for the whole day. Marami tayong ma, ma, magiging grateful for. so Anong mga things na you are grateful for? Ako, uh, one thing, colors. It, it struck me recently mm -hmm. that Buti may colors ang mundo, no? Otherwise, oh uh I wonder how it would be like. I love Lock colors. And white. <laughs> I love colors. So sabi ko, "Uy, I'm so glad that uh God created colors for yes, us." Kasi right. yeah, it's not for him, eh. it's mm -hmm. really for, for us. us na makita natin yung beauty of a flower na iba-iba yung colors, pag pinagsama-sama, minimix mo siya. Yeah. And then I'm reminded of the family camp na maraming green which I cannot see here in <laughs> and where we live yes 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 <laughs> puro bato sa atin Cemento, <laughs> gray hindi <laughs> green <laughs> parang yun do sa family camp I I thank God for a beautiful place na it's really conducive for reflection for daily bible reading mm. uh, tapos hindi siya masyadong mainit So, I love the, uh, we had this part of the program, Dawn Watch. So, uh, God also gave me the grace to wake up. Nagigising ako. And then, talagang nakakapag-quiet time ako. Literally on the quiet. Wow. Kasi here, ang ingay nga. Diba pag when we see something uh, parang bright colors or um, colorful, colorful things, kahit paano na-uplift yung spirits natin. So, to go to the next part, which is S, Acts, uh, S is supplication. Uh, supplication is basically telling God what we need. What we need or what we want, it's requests, prayer requests. So, anything to add sa definition ng supplication. We know that God wants to hear His children tell, tell Him what we need. Hindi siya yung hulaan mo, ano yung... Uh, bibigay ko ba siya o hindi yung gusto mo parang he wants us na as children we will also tell him ano ba yung mga gusto natin and alam naman niya he can give us kung ano yung mahinihingi natin but sometimes when we are asking something to God minsan hindi pala siya good para sa atin we don't know it pa na it might not be good for us Yeah. So the god can answer either with yes, no or wait. Mhm. Mm no. The the three. Yeah, yeah, yeah. Mm -hmm. yeah. So ako in my case I have this example na, the first uh big prayer answered. I was just a new Christian then. And then um I lost my eyeglasses. At that time, my weekly allowance was 300 pesos. That includes um pang commute sa Lasal, pagkain, all the other things that I need during the week. Yung eyeglasses ko, kasi may grado, it would cost 1,000. Mm -hmm. Nahihiya ako humingi sa mom ko because I know that um, financially nahirapan siya because we are four. So sabi, so I, I prayed, um, new Christian, so sabi ko, Lord, I don't know how to get 1,000. I need 1,000 pesos. <laughs> for my eyeglasses please give me uh 1000 pesos mm -hmm. so bahala na so i just prayed and then um, at the time my mother uh, had this store and then every saturday i help out the store that particular saturday wala kaming helper so we have this regular uh, customer every saturday her name is mrs you i just know her as mrs you uh elderly lady Nasha and she has this Yaya helping her she always buys a lot because she comes every Saturday she lives in Green Hills she comes every Saturday so I helped pack and then nobody would be able to bring the her packages to her driver to help her because the Yaya has to has to accompany her while walking so Sabiko I will bring the packages so Dina ko sabi nga niya, no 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 so I no it's okay Kasi yun talaga, part talaga ng help ko sa store. Mm -hmm. So, dinala ko yung packages. Pagdating doon sa kanto, inabot ko sa si driver. And then, inabotan niya ako ng pera. So, sabi ko, no, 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 no need. No, take it. Mm -hmm. Tapos, sumakay na siya. Di nag-thank you ako. Pag feel ko, bakit makapal? I can see the <laughs> color. I can see that it's for 100 pesos. Mm -hmm. Bakit makapal? <laughs> so, sabi ko, okay. So... I went back to the store helped my mom yung nung nagbreak ako tsaka ko siya tiningnan sa mm -hmm. sa house na sa room na it was exactly 1000 pesos Wow, ang galing <laughs> galing talaga di <lika. laughs> Ang galing it naman was, ni <laughs> it was exactly 1000 pesos and I used it to buy new eyeglasses which I didn't tell my mom about mm -hmm. but because of how God was gracious to me that time how he miraculously provided for my eyeglasses. I have never doubted that he will provide for me financially ever since then. So every time parang I I worry about finances, I remember that. Yeah. I I I tell myself, you remember your miracle? Mm -hmm. The first miracle that God did in your life because it was truly a miracle. Hindi wala akong inaexpect na tip from that customer. Um I always help out sa kanya galing kay God talaga. <laughs> sa akin naman, naalala ko yung sa seminary. Before I go to the seminary, ano yan eh, yeah, three years in the making yan. I have to pray to God ng matagal na matagal na matagal. Bago ko mag-seminary, there are mga pastors or mga leaders na kasabi na, Helen, pag-pray mo na yan, baka naman nagdi-disobey ka na, baka full, talaga, baka kinukol ka na ni God. Sabi ko, No, hindi pa ako kinukol. Kasi alam ko, every time na I ask, how can you know if you are for full time? Sabi niya, you will know. Tapos sa loob ko, eh, hindi ko na maalam. So, hindi pa ako kinukol full time. so, I have to pray. Eh, yung time na yon UECP has three-year reading plan. So, so, yung first year, tayo ko, I don't know. It's just parang intuition. Mas intuitive, I think, ako ah. So, I will just, ah, uh, okay, mag ako. Parang, sige, okay. First time na nag ako, first year na nag ako, tapos, nagtanong ako, yung Bible verse is yun, si ka David. Sabi ni David na, ah, pinamis, ah, sinabi ni David na, I want to build yung the temple, a house for the Lord, no? Tapos, di ba ang sabi ni Nathan sa kanya, no, you will not build the house. Ay, eh, yung time na yon sabi ko, mm, ah, hindi ako ang tinatawag mo, Lord, no? Kasi, hindi ako yung rebuild ng house mo. <laughs> sabi ko, hindi ako yung first seminary, di ba? Kasi, sabi mo sa Bible, dito. Pero yun, na-learn ko na out of context ako. But then, during those times, yeah, okay, first year, no. Sabi ni God, no. And then, second year, hindi ko alam. Sabi ko, hindi pag pray ko nga ulit. Pinag-pray ko na naman siya. Hindi ko na alam kung nung verse yun. Basta nasa ano, Old Testament yun. Sabi niya, whatever I have said to you, yun na yun. Kung ano man yung sinabi ko nung first na tinanong mo, yun na yun. Yung impression sa akin. Sabi ko, oh, eh alam ko, yun yung kay David na it is not me, it is not you who is going to build his house. Ako parang, oh, de, hindi, hindi talaga ako yung magse Sige ko, okay, hindi ako magse Tapos yung pang third year, ay kayo ka mag-pray, Lord. Pang third year na to, sigurado naman na hindi ako yung for seminary. kasi every time na mag-a-ask din ako sa boss ko, no, hindi ka pa, pag-pray mo lang yan, hindi pa yan, baka hindi ka pa yan, cold or ganyan. But yung third year, ay ko, hindi naman yata ako cold eh, bakit ko papipilitin yung sarili ko? So, okay, I didn't pray. But then, I realized na parang there is something na nag-bother na sa akin. And sabi ko parang, ano ba to? di, I have to ask around. Parang sabi ko, hmm, sige, ah, wag na muna, saka na lang. Kasi I'm feeling ko lang na baka kinukol, gusto ko na, or there is something that is happening na sa office, parang, Sukang-suka na ako sa work. Ayaw ko na mag-work. Sabi ko, Lord, bakit ganyan? Di ba ito yung work? Ito yung work na made in heaven na binigay mo sa akin. Sabi ko, bakit ngayon? Feeling ko, ang bigat-bigat ng work ko and ang dami kong problem. Sabi ko parang, ito ba yung sign mo sa akin na magsiseminary ako? As I continue to seek God, pero feeling ko meron na. Pero sabi ko, hindi, wala, wala kailangan ko yung sure-sure na sign. Parang Gideon, di ba? And one of the things na nag-call sa akin na is yung pagpunta ko doon sa ano, I have a seat na ako lang nakaupo diyan parati pag Sunday. Meron ako isang seat doon na malapit na malapit sa si speaker talaga. Tapos mamaya yung nagsasalita na yung si speaker, ang alam ko, mission month yun eh, so hindi Filipino ang nagsasalita. Is an Amer black American. Tapos sinigaw, parang nagsalita lang siya na, if God is calling you to go, then go. Tapos, alam mo ba yung feeling na yung go niya, is alam mo, nag-reverberate sa, sa tenga ko na, okay, okay, sige na nga, pupun sige na nga, sige, magsa-seminary ako, mag sabi ko na sa boss ko, kasi I have been delaying it na magsabi sa boss ko. Kasi ko sige, sige na nga, pupunta na ako sa boss ko, sasabihin ko na sa kanya sa Monday, sasabihin ko na sa kanya na, okay, I want to go and study na talaga. Kahit na mag siya, kailangan ko ng ano, kasi sinabi na ni, ni, God na go, go, sige, sige, go na. And then, doon sa Monday na pagsabi ko doon sa boss na, boss, gusto ko na mag-aral ng seminary. Ang sabi ng boss ko, ah, sa tingin ko nga, kinukol ka nga ni God. Sige, mag-aral ka na. <laughs> so, nakapag na ako. So, yung time na nagtanong na ako sa kanya, yung ATS is open siya na for enrollment. So, nag-enroll ako, nag-exam, exam. So, hala, baka papasa pa ba ako? Eh, 40 years old na ako noon. ako so, parang, ang tagal ko na hindi nag-aaral. I have been working for so long na. So, parang, will I pass? Pumasa naman ako doon. So, from that moment, so ako, ah, totoo nga, kinukol na nga ako ni, ni God. Praise God for that. Mm -hmm. Mm -hmm. Pero meron din tayong mga prayers, di ba, that... God does not answer immediately. Or, mm -hmm. you don't know God's answer. Yeah. Like, um, my father, when he died, I still don't know if he accepted Christ mm -hmm. as his as his Lord Damn. and Savior. But I've been praying for him since I became a Christian. So that was way back in 1990. He died 2012. So matagal. And I've been praying for my mom to be a Christian. So that was back in 1990. He was, she was baptized. Uh, two years ago wow yes praise God praise man. God indeed yeah. pero yun there are uh, some prayers that are answered na yes, after God. a long after time. a long time but at God's right time mm. always always the right time of God yeah. Yeah. so that is uh, yung acts na prayer so you start with A adoration C confession of sins Uh, T is thanksgiving and S is supplication. So we hope, Helen and I hope that when you pray, if you don't know how to pray, you can use this as your prayer. You praise God first and then confess your sins and then thank Him. Think of the blessings that you have and then you pray for your needs or you pray for others' needs. We pray that this will help you enrich your prayer life will guide you in your prayer so that you will become closer to god and that so that you will be able to encourage others to pray more